Message na ako sa group chat niyo. Happy birthday to me. Happy birthday, Joshua. Happy Dilita, happy birthday to me. Bono, Mama Mia. Jen, thank you. Mama, nang boyo cute. Welcome. Nang boyo Ate. Chakura la torta. Si? Yan si Jen. Nagulat ako nagsibatihan sila sa akin. Siyempre naman, birthday mo, alam mo hindi ka batiin. Oh, bati ka naman sa akin. Oh. Bati ka dyan. Oh, bati. Huwag kang magbati ha. Kapitbahay. Kapitbahay. Mga pamangkin. Mga kapatid. Ang dami. Ulam namin chicken curry. And? Chicken cordon bleu. Cordon bleu. At saka chicken strips. Chicken strip ba? Ano? Chicken? Chicken strips. Oh, ang arte. Ate, ayaw ka na naman Hummingbird. Chicken strip.